Соьга цхьа бутт 10 дийр аьлча, гӀан йиллинера цо. Оцу синкъерамехь со хелха волуш волуш, шен накъостий чоьхьа велира Муслим. И чоьхьа волушехь, вотан-пондар саца а дина, цуьнга хеттаре бевлла, цунна тӀе тидам бахийтира аса наха. Иза чӀогӀа ца тайра суна. ТӀаккха оцу синкъерамехь цкъа а, шозза а хелха яьккхира цо и йоӀ. ТӀаккха цунна тӀе дош дахьийтина, цуьнца сакъера хиира иза. И чӀогӀа ца тайна, кхайкха тӀе бер а дахийтина, йистур ваьккхира ас Муслим. Делахь, Муслим, жимчохь дуйна суна езаелла, соьга хан йиллина ю ма аллера ас вега и йоӀ. И Ӏад ите, цхьа кхечунна тӀе тидам беш хилахь аьлла, ас аьлча, къийсина яьккхинчуьнан хила йоӀ аьлла элира цо соьга. ОьгӀазалла йоьссина, хьайре хилира со. ТӀаккха вайшимма шаьлтанашца къовсур ду аьлла, баттара яьккхира ас сайн шаьлта. Баттара яьккхира цо шегара шаьлта а. Вех лийтира тхо иштта шаьлтанаш етташ. ДӀай-схьай къасталуш, юкъе волуш стаг воцуш. Эххар ка яьлла, цо ластийна шаьлта суна аьрру агӀонах кхийтира, и чов хӀинца а ерзаза ю сан. Аьтту куьйгера ницкъ дӀабалале ас ластийна шаьлта суна синметте кхийтира. Оцу хенан чохь кху дуьненах болу чам дӀабаьлла, веллачу стеган мех ву со. Сан дехар ду шуьга, шайн чӀир соьгара дӀа а ийце, со кху балех паргӀатваккхар. Сийлахьчу Делан дуьхьа юьту ас хьуна сайн кӀентан чӀир. Цунна леррина деш, догу тӀехь цӀенош дара. Уьш хьуна ло ас. Цу чохь вехар ву хьо. Жекеги нах. Йиллина хан тӀех ца ялийча, катоьхна, сиха хьаялаелла кхунна и йоӀ. Вай цунна, бусалба къайлехь мах там бай, дӀадерзадехьара гӀуллакх. Сиха лелалаш! Дала сий де хьан, ГӀеза-Хьаьжа. АлхьамдулиллахӀ. Дела, хьуна бу хастам. Хьасан хила дезар-кх собар. Дала къобалдойла хьан цӀена нийят. Делера салават-салам маршалла хуьлда шен асхьабийн тобанца. Иштта дӀадерзийра ГӀеза-Хьаьжас шех хӀоттаделла бохамийн гӀуллакх. ХӀетахь дуьйна дӀаяхара цуьнан шайтӀан букъ бойна Зандакъара ГӀеза-Хьаьжа аьлла цӀе. Цуьнан дӀакхалхар хилла Маккахь, Хьаьжин цӀа ваханчохь. Дала къинхетам бойла цунах.